Yayi ino mukudziwa kale good morning konse kumene muli mukudziwa kale kuti nthawi ino ndi ya ndale ndipo pamene tili nthawi ya ndale DPP ndithu yatulutsa video kake kamene kakulongosora mungoona nokha basi. Pansi pa ulamuliro wa boma la Achakwera, amalawi ambiri akulira chifukwa cha malonjezo abodza omwe President Lazarus Chakwera ankapereka kwa amalawiwa nthawi ya kampeni. Achakwera ananena kuti iwo ngati sadzasintha zinthu akangolowa mboma zaka ziwiri adzatula pansi udindo wa president. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. So if you want to build a new Malawi, I want Sika ya ADMAC madera ambiri. Tufuna kuti pakhale ADMAC yatsopano kulikonseko. Kuja kwa TM Malemya, kwa Kuntumanje, kuno kwa Mlumbe. Kuti tichirukitse ADMAC kuchoka pa 62 kufika pa 80. Zimenezo zitanthauza kuti amalawi atumikiridwe mokwanira chifukwa ADMAC imene tiyikhazikitse ife isiyana ndi ziliponse za masanjezi. Koma ili linali bodza. Padakali pano misika ya ADMAC ndi yotseka ndipo anthu ankhaninkhani anachotsedwa ntchito ku ADMAC ndipo akusowa pogwira. Komanso anthu omwe akugwira ntchito padakali pano ku ADMAC akukanika kwalipira. Chimanga nacho ndi chokwera mtengo. Nthawi ya ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika, bagi la chimanga la 50 kg linali pa mtengo wa 8,000 kwacha yokha basi. Lero bagiri lili pa mtengo wa 80,000 kwacha. Komanso pena kumafika 90,000 kwacha. Bodza lina la Achakwera ndi nkhani ya mtengo wa fertilizer. You tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. Amene amaitanitsa fertilizer kumalawi kuno timamdziwa. Timadziwanso landed cost ya fertilizer obwera kuno. Zimene timachita kunoku kuononga anthu akuno kumidzi. Mukamba ife tikunena kuti fertilizer lisisa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Nthawi ya ulamuliro wa APM, bagi la fertilizer linali 22,000 kwacha. Pano mtengo wa fertilizer ukumafika 150,000 kwacha. Achakwera ananamanso kuti adzatsekula kampani yopanga fertilizer. Komanso lidzakhazikitsa ma fertilizer manufacturing companies mafactory kuno ndizidzatsikira zimenezi. Kumbali za maphunziro, Achakwera ananamizanso ana asukulu aku Chanko kuti adzamanga nyumba yapamwamba yosanjikana zipinda zokwana 10. Ku Chanko yembekezani tikubweretsa 10-story hostel kumeneko. Sitifunanso kuti anthu asowe kokhala. Koma padakali pano zitukuko zolozeka ndi zomwe zija anasiya a Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso ku Mzuzu University nakonso anawanamiza ophunzira kuti azawamangira kampasi yatsopano. Tukambaruza kampasi yatsopano ya Mzuzu University. Tikaleso tilamanga Mombera University. Tikamata teremu yathuyi. Koma ikamata noni term imene ndiye kuti university yatsopano kuno yamangidwa. Achakwera ndi bodza lawo ananamiza achinyamata kuti azawalemba ntchito
ndipo achinyamata omwe adzalembedwe ntchito adzakwana 1 million, yomwe amayitchula kuti 1 million jobs. Malawi wokomera ino achinyamata pomamaliza chaka chamawachi tifuna titayambitsa ntchito zoposa 1 million. Koma achinyamata pano ntchito sanakwaniritse olo mfundo imodzi. tifuna kuti zipatala zimene zilipo panopa mwachitsanzo chipatala cha Domaso chikhale district hospital. tifuna ma health centers atsopano 5 kuti chiwerengero chichoke pa 20 chifike pa 25. Achakwera ananamizanso anthu za chipatala chachikulu chatsopano ku Mzuzu. Tifuna kuti kunoku tikhale ndi fully built referral hospital ndi masukulu ena watsopano kumpoto kuno zikhalepo zimenezi zokhazikika bwino osati za mahafu ayi. Ku Mzuzu komwe ananamiza anthu kuti azawamangira stadium yatsopano. Timange youth center kumeneku. Msonkhano wina tisadzachitire pano panja tikachitire pa stadium yatsopano. Kodi pano Achakwera anamanga stadium yatsopano ku Mzuzu? Nkhani ina ku Mzuzu ndi ya Oton Chira International Airport. Tikangolowa tiyambiretu kumanga Oton Chira International Airport. Achakwera ananamiza anthu ogwira ntchito mboma kuti azidzalandira malipiro awo nthawi yabwino. Akalandira pa Sade 1 kodi kayamba chani pa 20 ife ndiye tidzangokhazikitsa kuti aliyense alipidwe pa 27. Koma padakali pano Amalawi onse Lero wiki yosatha azidziwa mafuta achakwera tsono kuli bwanji wa munthu otani pachika kalekale mafika panopa mafuta achakwera asimba chora iwo lero chakwera ndithu tinokhala nawo ndipo tinolandira koma zavuta tidaonetsetsa kuti bodzi onthuwa mwinosintha koma bodzi yafika apa mpakupha yapapatu nde mpakupha iwowo anthu oluripha chafuka nkhani aferereza munthu moyo ndi chakudya. Kodi munthu ukhale wapanda chakudya munthu upuka moyo? Pamenepa ndipo omwe Amalawi September.